Il doppio dildo lo analizziamo, vediamo che bella coppia Aspetta, mi arriva una macchina, aspetta Vedi quella, la mia moto è modificata Bene sì, si può modificare anche le moto Beh Oh No, lol Qu'è? Questa è la nostra compagna che ci ha accompagnato il coso Dai vieni Ah, te la portate direttamente Andiamo Dai vabbè, c'ha pure il neon alla macchina Guarda quant'è la moto, guarda quant'è figa C'ha pure il turbo Il turbo ormai è ovunque, ma non è messo ovunque C'è una parte del livello, appena arrivi al livello 26 mi pare Tutte le macchine che entrano avranno il turbo È vero Sì Ah, è già scoppiata? No Ha perso le marmitte Volata Guarda, le marmitte ne ho messo due elatico, non si vedono Non si vedono perché ci sono staccate Ah, davvero? Ah, ha preso una bella botta Ma fa anche un'impennata Sì, però, andrò un cazzo E ti ribalti Di nuovo qua siamo Oh, guarda, si va sul sede Oh, armizzano È un po' grande per te Gimmi la scuola, Pierce Ok Ma tu c'hai giocato o sei in trovo su due? No, un pochino sì Io no Però sto dicendo che se manca non se ne fregano un cazzo di Pierce Sarebbe quello di colore Mi portavo la lascia per rifarsi il figo Dove mi senti? Menga, che zamo questi due Questi tre Che cazzo hanno fatto? Ah no, c'è sta zoccola di C'è sta zoccola che Rompe la palla Namu, namu, namu Guida te Ah, sono io che guida Ah, ok Beh, ora di che guidi guidare Pure tu bello Guido sempre io Non so Ah, e qua c'hanno anche turma Ah, stai guidando anche senza una ruota Stai guidando? Cioè Ah, ha perso una ruota È sgonca No, si sta consumando pesantemente Infatti Poi si consuma e diventa Infatti è una tenuta E rimane solo il pezzo Infatti è una tenuta del culo Però, vabbè Dopo dai Premi sciv... Ah no Nel tuo macchino non c'hanno il tuo gruppo Che stanno Comunque personalizzato la gang Io ho fatto un mezzo metallara Mezzo ninja Mezzo punk Eh, arriva subito al grosso Arriva, cazzo E dopo ce ne sono altri due Stai seguendo me Si fiamme Con lanciare la... Lancia fiamme Ci vuole un bazooka qua Su un bazooka hai detto? Ma anche le granate vanno bene Oppure... Voglio vedere se... Voglio vedere se il penetratore... Il penetratore... Il penetratore... Così si chiama? Che vuoi? Il penetratore si chiama così Eh Serva penetratore Dai, finiscilo, finiscilo Finiscilo Dai Oh Ah Una granata in bocca Niente di che Bene, ecco arriva la nostra bomba Arriva Aspetta, ora senti quello che dicono Stai attento Leggi E' vero Però dai Chi se ne frega Abbiamo 15 minuti veri da finire Doveva finire Ah 15 minuti No, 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 no Visto che hanno messo l'idea del fatto che sono tutti uguali Oh cazzo Sono tutti uguali Aspetta E' vero Non è notato Guarda Un po' Oddio Cazzo Questo chi è? Aspetta Oddio E' col lanciafiamme la paura Ho finito anche le munzioni Si, questo qui lo devi attaccato lontano Se no E' in perenne Agonidia Ah C'è qualche bombola Eh, no Veramente è lui che esplode Sono caduto al piano dei suoi Però l'ho preso l'arma Zama Oh, ho preso la lanciafiamme la paura Comunque Hai notato che In alto a destra Ci sono due facce di Pierce Ci sono due Pierce Guarda devi trovare i tempi Quanti Pierce vedi? Eh, due Vuoi vedere che se chiamo io E' arriva un alto Vuoi vedere? Vuoi chiamo Shao di vedere se arriva Aspetta, voglio vedere se arriva Però il tempo passa Ma non posso andare avanti con lanciafiamme La mia vita è un'altra Grazie a tutti Buon po'